Umudandaza muto muto, ndi umuvanderi, nkura ibintu mu gihugu c'u Burundi nkagitwara mu gihugu kibanyi ca Kongo. Ndi umuvanderi, urumva mu mama. Turashima udandaza muto muto, ndi umuvanderi, nkura ibintu mu gihugu c'u Burundi nkagitwara mu gihugu kibanyi ca Kongo. Ndi umuvanderi, urumva mu mama. Turashima ubwa mbere ingene bagomba batwubakira isoko, ico nico kintu ca mbere dushimye. Ikindi kintu naco turiko turasaba nuko urabona twe turabadandaza bato bato. Urabona twebwe turashimye ubwa mbere ingene mwatugendeye, iryo ni iteka mwaduteye, ariko kandi twongeye gushima ingene mugomba mutwubakire isoko ngaha. Urumva ivyo natwebwe nagateka ku gihugu, nagateka gatwebwe ku badandaza. Ariko rero akaba ari ibindi natwe tuko turasaba. Urabona nka twebwe turabavanderi, turabamama, tureze abana, kandi murazi ko urugo hanini rurabwa n'umumama. Urumva kuko batwise turabafasha. Ariko sasa ngaha kuri frontiere turakunda kuhagirira ingorane. Urabona turagenda aho mu Gatumba tugatora nk'utuntu tw'amadeni, ariko tumaze gushika ngaho ugasanga bariko barabidusezisa, ukaca usanga na twebwe twama mu madeni, twama mu ngorane zidahera, bakatwita ibisuma. Rero urumva natwe twagomba dusabe nk'abajoje kudutoza amakori, basi ibintu vy'amasezi babidufashe mwonga kuri frontiere, babidusabira hajya muri documentation. Urumva baradutesezisa cyane, wazana agashashwa kamwe ni fraude, saisie, wazana nk'uturo 25 tw'ibiharage, saisie. Urumva ibintu byinshi ngaha vyamara amasezi. Rero twagomba dusabe nka mwebwe mudushikira imbere ku babijejwe, barabe ingene bodufasha badukororera amatagisi, basi natwe tuze turariha amatagisi kubivanye n'imitahe natwebwe dufise, kubera ntitwicare muhira, kandi n'amasezi agabanuke. Nico kintu natwebwe ahanini twagomba gusaba nka twe turabavanderi. None nk'umutahe wa 500 mille nkoresha, bakaca bambira ndedwane nka 600 mille, 700 mille, mwumva vyoca bigenda gute? Urumva aho natwebwe ibintu bica bitugora. Urumva naho badufatanye nk'ako kamarewa kamwe, ukavuga ati aka kamarewa ndazanye nanje mbegwe mu bandi nko ku Noweli, wagwa mu maboko y'abadocumentation ni saisie, nawe ugasanga ariya muri Kongo ugasabye ideni. Rero ico twagomba kubasaba, barabe ingene batugabanyiriza basa amataxe kw'ivyo bitenge, natwe basi tuze tudedwana, duce mu nzira iri mu kuri. Nico gisabo twe twari dusavye ngaha. Ibintu vy'amasezi biriko biradutera mu madeni menshi, mu ruhombo rwinshi, kandi turi abantu ataho dufise twokura ibintu, ko n'amadeni tuba dusavye mu mashirahamwe. None nagira barabigishije, barababwira yuko ibyo uyu mugambi PFCG uzokora hazoba harimwo ibyo gufasha gukuraho ibyo byose by'amanyanga by'amanyanga bibabakiye cyane. Urabona- Inyigisho nayo nkenye muraronka zijanye n'uyu mugambi? Ku ruhande rw'iwanje je nta nimwe ndaronka. Ku ruhande rw'iwanje, umva je mvuze ku gatwe k'iwanje, jewe ku ruhande rw'iwanje nta nimwe ndaronka. Urumva hari n'ibintu biba twebwe ntitubimenye n'ivyo ari vyo. Urabona aha bagiye kubaka inyubako bizotuma ibintu bidasubira bya bindi biturire, bya bindi basetse, c'est-à-dire uguze ibintu muri Kongo bizoba ati waguze ibi nibyo uja kugurisha canke nibyo uja gutunga. Eske uno munsi wubona yuko akamaro bizobazanira nk'abadandaza canke abantu baja kugura utuntu twabo ngaha ku mupaka kazoba kaha? Twebwe ivyo byose tuzobishima tumaze kubibona, kuko vyose bizoba ari vyiza, ariko ivyo tuzobishima kwanza tumaze kubibona, kuko hari igihe batubwira ibi. Urabona nk'akarorero nk'urya muresevere wajya muri OBR yaravuze ati igitenge kimwe muze mubareka abamama bagende bambare nabo babegwe. Ariko urumva ubu igitenge kimwe urashobora kugicana ubwo gishikana hagati y'ahantu kanaka ngo ni saisie, ukaca usanga twama mw'izo ngorane. Rero kimwe ivyo bintu mutubwiye mubivuge, ariko bice bija mu ngiro. None mwiteze ko iyo nyubako izotuma ivyo byose bihera? Bizoba byose birashoboka, turabyizeye, bitegerezwa kuba, kuko umugambi umaze kuza mu maradiyo, mu mateleviziyo, bisigura yuko uwo mugambi uba uri réel, uba ari ukuri. Twebwe rero icyo abadandaza bato bato, uwo mugambi uzoze utworohereza twebwe abantu bato bato, nico dusaba. Uyo mugambi ntawo kwanka iterambere, kuko iterambere ni ryiza mu gihugu. Kandi n'agateka ku gihugu, ariko batworohereze twebwe abamama bato bato, twe twifite imitayi mito. Nico turiko turasaba. Sawa.